Molweni kwakhona, welcome to Liabona's podcast. Today I have a special guest, Ndoda. So you're gonna get to know him, Usihle Manxayi. Welcome, my brother, to the episode namhlanje. Kunjani kodwa? Iphilile akho nto bhuti. Kuhle kunjani kuwe? Hayi, nathi siyaphila. Can you tell us who is Sihle? Can you tell us about yourself? Okay, kunzima. Okay, uSihle nguSihle Manxayi. NdingowaseSigubudweni. Ndilento ndiyaziwa ke njengomntu obhizi kakhulu kwizinto ezinjengebhizinesi ezininzi ezahlukahlukeneyo, kodwa ke most of the times ndisoloko ndikwezinye iindawo just because of umsebenzi, kodwa ke enye into sawuyazi kakuhle. Yazalwa eSigubudweni. Tell us about that. Like since the background nje, your upbringing. When did you start to see that you are interested in the business side? He's a businessman, by the way. He's an entrepreneur. I'm gonna tell you how we met as the podcast, as the episode go through. So can you tell us about your upbringing, your uzazi ukuthi you are into the hustling side? Uziqale nini uzibona uba uyihasla? Okay, ndingathi mandiqale like ukukhula, ndikhulele eSigubudweni. ESigubudweni eBhazia. eSigubudweni eBhazia. Usuka kwami eSigubudweni, I think I was 4 years or 3 years. Ndahamba ndaya eNgcobo ndayohlala kwindawo kwakuthiwa kuseMnyolo. I think xa ndina-5 years ndibuya ndeza futhi back eSigubudweni. eSigubudweni ndiye ndafunda u-A. Ndithe ndisafunda u-A njalo, I had to move to Ematatiele. I think it was 2004 ngoDisemba. ngoDisemba eMatatiele. eMatatiele ndihleli from 2004 to le nto 2011. So ndifunde phaa kakhulu most of the times. Ukusuka elento eMatatiele ndaphuma ndaya eKapa. eKapa I did ugrade 9, ugrade 8 nograde 9. Ndabuya ndeza eMthatha eSigubudweni ndafunda eJoyi. eJoyi ndiye ndafunda eJoyi ndiye ndafunda unyaka omnye ngo-2012. Ngo-2013 ke ngoku ndalento ndaya kwaNobuhle. 2014, 2015 ndagqiba ugrade 12. I had to move back ndiye eCape Town ndiyokwenza ilento ndiye kwi-finishing school because ndandipasile but idiploma ndandingekho happy yiyo, so I had to upgrade. Nda-upgrade 2017. I had to move back ndiye eWusu ndiyofunda khona eWusu. I did human resources kwidiploma eWusu for 1 year and I got transferred to Nelson Mandela University. So kulapho ke ndiye ndagraduate khona still kwi-human resources management. Currently I'm working ngo-2022 I got internship lento ekhampanini kwakuthiwa Aeroclass Dice automotive company. I worked as a first HR in that company. I got promoted in 2023 as an HR generalist. 2024 September I got a job in Newcastle at Hosani. I'm working as human resources administrator currently. Wow. Yeah. So injalo ke it's been a great journey, man, starting from that age. So when did you see the potential of you become, and you are currently working, but I believe you are not I saw ukusebenza doesn't mean you are there full time. I believe one day you're gonna be like self-employed as in like no sebenza 9 to 5, but what I know you of it's the hustling side, because I remember when we met in 2022 you were already in the business of media and deco. That's where we aligned. I met you in 2022. I was pushing something else, and then I saw someone who's got a push. I saw someone who tried hustler other than
you being 9 to 5. There's nothing wrong with a 9 to 5. Yeah. There are people who are living off a 9 to 5. So do you see, Njoma, you are currently working, do you see yourself there permanently, or when it's just a via 9 to 5 yakho? Okay, I think enye into endiye ndayibhuda like ukuphendula ku-address, ukuphendula bangaba like ndibone nini into yoba i-business side yeyona nto good. I-business I think ndayiqala ndisesesikolweni kwa-A. I used to sell iswiti. From ekuthengiseni iswiti, 2012 I was selling sim cards. Oh, SIM cards are okay. How like can you dwell there more was on a that? company kwakuthiwa ngu-PAV. Wawunikwa i-sim card. Ezi sim card yazinikwa zinele nto urejistela umntu. Xa ugqiba umrejistela umntu la sim card ufumana, it was 60 rand by that time. Umntu immediately eyisebenzisa you get i-60 rand from loo company. So I was selling i-sim card kanjalo. So from there ndake ndayeka kwinto yebhizinesi kancinci, but I knew ngo-2020 le nto 2019, that's where I started ke ngoku into yele nto ye-sound system ne-decoration. So ngo-2016 ngo-2019 kukho laa nto kuthiwa i-book allowance le nto esikolweni, NSFAS. So ndaye ndathatha i-book allowance yam ndathenga izipika eziyi-2 zeDixon. Ndaphinde ifriend yam yathenga ile nto, ikhona ifriend yam ekuthiwa nguLizukise uLibabalo, sathenga ile nto, wathenga imixer yeDixon. Sasiplana ukwenza isound like sasibona abantu bele nto bethengisa ngesound like isound sayibona uba yenza imali because there was a guy wayekhona kwibirthday yakwabo oyaboleka ilaptop kum. Xa ndimboleka ndabona imali ayitshajayo, ngathi wenza imali kakhulu. So ndarhala usuka apho ndazithenga, and uzithenga kwam it was like a matter of mhlawumbe ndithi njengoba ndithenga ezi zipika ndizithenga just because I'm still starting, ndizawuphinde ndithenge ezinye because ndandizibona zimbalwa and zingaphelelanga. Lucky enough I was doing iKhula Sgubudu and ndandizawudinga isound khona. So I decided kwile nto kwi-activation yayo because ndandifuna uthengisa amatikiti ndenze i-activation. So I went to kwenye ithaveni eseNgqunge kuthiwa kwaGasa ndiyokwenza i-activation. Ndathetha nomnye usisi wavuma, owanda ndifike phaa wavuma uba ndingeza ndizokwenza i-activation ndithengisa amatikiti. So from that one-inviter uba ndize ufuna ukwenza into enjengoba event, ndaya ndayozikonektha ezo zipika zasebenza and abantu babe-happy. There was no one who complained about isound bayikhala kancinci. So from there ndayiqala i-activation ke ngoku. Kwathi kanti ndiqalile ndamsebenzela like ngeChristmas nge-16, ngeChristmas nge-25, yeah. Nge-25 ndamsebenzela ngole nto. So after ndimsebenzele yaqala apho ke ngoku into yoba ingathi yenza imali le nto lena. So sabizwa nasemingcwabeni. Okay. Yeah. Oh, wow. That's nice, bro. Like that's that's really inspiring. Like looking at in the it's a business a business, it's a business thriving area. Yeah. So it's an advantage to take as we start as a businessman. So the community, you know, ilandi utwa umprofeti akanazo kokwabo landithi. How is the community supporting the company, your company, the name of your company? How is it going? Do you get enough support from apha kowenu apho uzalwa khona, ibhaziya okanye i-Black Thoughts ifumana more clientele from outside okanye within the community? Does the community recognizes their own, like you see what I mean? Because nobody sinazo business ideas, but if the community umzekelo doesn't support us, isidodobalise. So what's your take when about community? Is it supporting? Is it recognizing one of its own? Okay, you're just there on your own. Ifundi ngale nto like ndizawuphendula lo mbuzo ngendlela
lento efuna ucacisa mhlawumbi nomnye umuntu othi xa iqala ibhizinesi namhlanje acinge i-community uba ingamphatha njani. First of all, xa uqala ibhizinesi liphupho lakho, ayilophupho lomnye umuntu. Xa uqala ibhizinesi i-vision onayo wena uba mna ndiqala le project okanye ndiqala le bhizinesi just because nje bendiqala le bhizinesi I have a dream uba one day ndile nto ndifumane isapoti kubani nabani. Isapoti ke when you starting a business you mustn't expect uba wonke umuntu uza kuvuyela okanye uza kusapota. It's you ofanele wenzele uba abantu bebengakusapoti bakusapote. So when we started thina i-community yayingayirecognize ncam into yebhizinesi like because yayingayirecognize because kwakwazi uqashwa i-service providers zangaphandle sikhona sibe siyazi. And uqala kwethu thina into ye-decoration and ile nto i-sound system. I-sound system thina we started as uba siseyi-sound system sividiorize emngcwabeni. I have to share mhlawumbe le nto uba i-Black Thoughts sayiqala kanjani in terms of i-decoration by i-evolve decoration because the vision was to be service provider ye-sound only. But there was a time when we visited ile nto indawo ekuthiwa kuseMpheko. Sasibizwe kwifunerali. So after sibizwe kwifunerali safika, xa sifika phaa sasiye sifike a day before as normally, sifike silale sile nto senzelwe loo nto. Ekuseni sivuke ndiyazi uba ndiyavidioriza because kwakuvidioriza mna ndi-editha ividiyo ndibanike abanikazi besingcwabo. So kwenzeka kwisingcwabo sokuqala kulaa family kwale nto sabizwa saya. Xa sifika savidioriza kwathiwa abantu be-decoration abekho, bashiya amalaphu kucelwa senze sibancedise le nto sibenzele bona sibancedise. Sayenza second time we had uba sile nto second time again sabizwa kwakhona kwakulaa ndawo sibizelwa isound, still the same thing happened. So ndahlala phantsi noSikhumbule ndathi Fondini uyayibona le nto lena uba ngaba it's a sign yoba make siyizame le nto decoration. So it was i-opportunity it was yayingekho into eyayifuna kwi-decoration but it found you in the wow. Yayingekho and sasingaziniksi nge-decoration like at all, singaziniksi thina sasizibonela amalaphu nje aqhunywayo singaziniksi. And then it happened uba siqeshwe apha eMputhe kufunwa isound, sithi hey singayenza i-decoration, sizayithatha loo risk. Singayenza i-decoration, sathenga amalaphu. I remember sasihamba nomnye umfo ekuthiwa nguMusa esasisebenza naye kakhulu. So safika phaa salala ekuseni, amalaphu sesiwathengile, siyazazi ii-colours zethu. Ndiza kusherela ke ii-pictures ze-decoration yethu yokuqala uba yayinjani. Yeah. So from that sasebenza ke phaa. Kwakunzima kakhulu because even nezinto zosisebenzisa zasisebenzisa izipeliti, siqhoshe thina sasizidibanisela amalaphu. Uba amalaphu ogqume intente thina we are happy with that, we don't care about i-creativity. Sayibona intle but kuba ndisebenza nomntu onele nto onevision entle. Mna I'm good in terms of kwi-marketing but kwi-creativity ndingayinika yena uSikhumbule. So wathi Efondini sisokole apha. Into eyenzekayo ke ngoku ndifowunelwa ngule nto ngumntwana uMgquba, noba ukhona lo mfula i-comedian ungumntwana uMgquba usebenza kumhlobo wenene. Ifriend yam ndandiqhela umenzela ii-beats kakhulu so sazana kanjalo. So athi hey e-PSG sizawuba nele nto, sizawuba ne-farewell yama-grade 9. So I had uba ndile nto ndiyithathe ile nto i-booking yakhona e-PSG and wazitsho izinto azifunayo uba zezi nezi. Ndibuya ke ngoku Sikhumbule ndithi Efondini sendithathile mna apha ile nto igig and andiyazi uba sakwenza kanjani kodwa kwakufuneka siyenzile. Oh man, hey bra. Yeah. So that's where i-Black Thoughts was able to diversify i-services because you were into music. You're a DJ by the way. So iqale kwi-sound and then spread to deco. So you are still zezo services as offered at the moment. So like how is the expansion? How was like Central zeziphi ezinye izinto mhlawumbi that you think okanye enisenzifakile to expand the business, expand the company? Uexpanda ibhizinesi kule nto zikhona izinto esizi-edishayo like
i-decoration yethu ibikade ingenazo ezinye izinto. Uqala kwethu saqala sile nto izinto ezininzi singenazo, izitulo, iintontoni, sisenza itafile kuphela. So we evolved to intente, sithini siprovayidele yonke into ngokwethu. So ni-full service provider umuntu xa esithi ufuna ukwenzelwa into, just come uzane kuni athi okay mna ndifuna uzane into ayifunayo, okanye you just bring le nto niyicinga. How does a client, how does explainele, I'm a client, I want to have a birthday umzalwane okanye ndifuna uba nomtshato and ndiza kuwe ndine-idea, how does it work? Uza kuthi unolento, uza kuthi unomtshato, xa ufika kuthi mna what I do, because thina ndizaxelela mna we can provide you with everything that you need, like everything, suka kwintento yakwi-sound, everything. Okay. And if unevision yakho yoba ndibone umtshato kaSomizi, ndibone umtshato kabani udekoreyithwe kanje, ndirhalela idecoration enje, then thina what we do, siya kule nto ndikwenzela i-quotation, ndizifake zonke ezi zinto. Okay. So kwi-quotation utsho uba hayi andiyithandi le, ndicela uyisusa, andiyithandi le, ndicela uyisusa. Okay. Lena sendinayo, umzekelo abanye abantu uqala ukuthi intente sendinayo khayisuse. So sikwenzele yonke i-quotation. Then down the line, let's say maybe xa soyifumene quotation uhappy, we have to have meeting now again. It's either ku-Teams because abantu abaninzi baplana i-event beko-Johannesburg. So you offer virtual assistance. Wow. Then senze ile nto ke ngoyi-phone call, sidiscusse, sibe ne-vision yoba nantsi i-picture, le picture lena siyikhupha kanjani bangaba ibe yiyo xa sisenza i-decoration yakho, okanye ibe more than that. Sitsho ke ngosibeka izinto si-edishe communicate nawe. Then after that sesile nto sesigqibile ke ngoba hayi mna ndifuna into enje kube nje apha. Usinike zonke izinto, into enjenge-deposit, because ezinye izinto mhlawumbi uzawufuna uba kubekho izitika funeka siyozibhatala because asizenzi ngokwethu izitika. Izitika fanele siyozibhatala kwi-service provider yethu esiyisebenzisayo, funeka i-transport sizame uzikhava izinto ezinjalo, so that siyazi uba xa ifika laa mini asisokoli kwezinye izinto. Ngelinye ixesha ufumanise uba laa malapho wafunayo awafumaneka apha eMthatha, afumaneka eJohannesburg. So funeka senze transportation. Wow. It seems like it's a full-time business. So how do you manage your 9 to 5 and the business? Because it's a project on its own. You can't just take it and you're not here full time. I'll be the business where you are. So how do you balance the 9 to 5 and the business so that you can offer a client but you're gonna get premium? Because umuntu xa usithi awukho wena apha ndingayithemba njani into enjalo ndithethe nomntu ongekho virtual. So how do you balance? I-Black Thoughts ayo business kaSihle kuphela. Loo nto fanele siyile nto siyazi. I-Black Thoughts ayo business kaSihle. uSihle unepartner enguSikhumbule Mpaxa ehlala ikhona apha. Eyiyo futhi eyenza umsebenzi. Mna the only thing that I do, I organize and we do i-marketing side, besho ba ibhizinesi iyazifumana i-clients, then ndizinika i-quotation. So when you have your own department osebenza ngayo. Okay, that's then nice. When it comes to implementa ile nto i-service uSikhumbule, and we have now ile nto i-manager esisebenza. So you've got employees? Yeah, we have employees ezisebenzelayo and we have like the manager overseer everything. Wow. Yeah. So it's I also so much Oh man, that's nice, bro. Okay. So like what as a businessman, there are losses. So what is can you share? Because most of the businesses is successful, but we don't know what's happening behind the scenes. So like any highlight, this was the time I'm quitting, and what was the most down moment for the Black Thoughts company? At the beginning of the year we had like a serious issues, like I think saye over like i-business ngathi ulento ubhatala i-school fees. Ngeke uqala i-business ungazuyibhatala i-school fee. I-school fee kanjani? Into yoba
fanele ubetheke then ufunde kuloo mistake ubetheke kuyo Okay. So and si-school wenze fee. i-loss, si-school fee eso. Alright. So kulo nyaka I remember bendishoba kulo nyaka ngeke sifike kule ndawo sikuyo because xa kuqala unyaka besinamatyala esingakwazi uwabhatala, singenayo nelento, singenamali, but abantu sibatyala. Kulo nyaka sithe xa siqala I think besinetyala lelento, I'd say maybe 20 something thousand yetyala ebesinawo ebantwini and ndingayazi uba sawabhatala kanjani. So ngolento ngoDisemba siye sayokwenza ii-event eziyi-2 eNgcobo, but enye ayahamba kakuhle because saye sehlelwa ingozi endleleni kuphuka izinto. So xa sifika phaa safika izinto sezingekho right, but we had to pitch because kwakuyi-event yomntu and we had to make a plan, but ke wayengekho happy just because loo nto leyo, to the point yoba sathi no, there's no need uba usibhatale imali yethu yonke besilento as long as sizawukhava ii-costs zale event, into yoba mhlawumbi transport intoni. Wasinika imali still nalapho ke sabethakala kanjalo because abantu esisebenzisana nabo, ii-service providers zethu, sazi le nto, sazinika imali engaphelelanga and kwanyanzeleka siye komnye umtshato xa sibuya apho only to find out silahlekelwe zii-check covers ezi-about 100 and we had to make iplan ngale mali sesiyifumene siphinde siyothenga ii-check covers. Minda ke ile nto i-transport asikayibhatali, izitulo ebesiziqeshile ile nto i-throne chairs. So yeah, as a business awuzibana nto yonke, so ezinye izinto you outsource. Yeah, definitely. Yeah. So ile nto izitulo ebesiziqeshile asikwazi uzibhatala and I have to take kwimali yam esecaleni, but still zange yenze nto because sashiyeka sisenetyala still. Sifowunelwa uqonda i-call, uyayibona i-call yalo mntu ufuna imali. Yeah, even udrayiva wethu wayendifowunela ndithi hayi sayifaka imali, ikhona imali ungabi naxhala. Ndiyayazi ayikho imali. So you're selling, you're a businessman, uyathengisa. Yeah, brother, those lessons they make us. I think as a business person, if you don't say that you never had experienced loss, that means ayikabi what makes the real business, because you are being challenged, you are being crushed by all things, so you have to stand uphume ungena as a business. And kunzima kakhulu shema, ndifuna ukuxoka because uyabona xa owabantu ebuhlungu loo nto leyo, because xa owa umntu okuprovidela ii-services i-transport kanje, next time xa usiya kuye uyofuna ufefe angakakuncedi. And also we had a client na this year esithe sesiyenzele i-event yonke yathi iyenzekelwe ingxaki yemali ntoni ayasibhatala, still sa-owa loo mntu lowo. So we had to like siphinde sizame sistrategize, but if ungandibuza uba siwakhave njani loo matyala sakule position esikuyo currently, like andinokuxelela uba sikhave njani, but I think xa udibane situations ezinjalo you have to think uba why ukule ndawo and uyenzelani le nto. And xa uqala ibhizinesi awuyiqali just because kusasa ndifuna uba ne-BM, kusasa ndifuna uba nantoni. We started ibhizinesi ngo-2019. Andikaze mna ndithenge iskipa ngemali yebhizinesi, andikaze ndithenge ijini ngemali yebhizinesi. Abantu kule nto employees zethu we make sure uba siyazibhatala every day. We rather thina uba singabi namali rather than uba singabhatali iiklayenti zethu, singabhatali ii-employees zethu. And if ungabuza asikaze thina sirhole, I know imali umntu angathi siyayenza kakhulu, but thina asikaze sizirholise, sisa-expanda and izinto ezininzi sifuna uzifowuna because into ebalulekileyo kakhulu kule industry lena it's to own izinto zakho, because xa uqesha funeka uyothatha into le, So currently most yabantu iboleka kuthi ngoku and we are happy kuloo nto leyo. Xa saqala with nothing. Yeah. So how is Lord December? How is the business? Now go amatyala nginokuzowakhavarisha kule. Hayi kuloo December sibakhulu kakhulu kuloo December kuvuka ngathi. Kuloo December I think we have about 10 plus minus gigs esizawuzenza kuloo December, and zii-gigs ezinkulu. And it's I think ndizawubuyela kancinci kumbuzo wakho uba isapoti siyifumana kangakanani.
Isupport thina esiyifumana kakhulu siyifumana outside. Abantu bayasithemba outside just because of umsebenzi wethu. But now umlilo sewuyaqala uketch up nalapha kwi-local because besisenza esinye isingcwabo ngoku komkhulu and abantu babe happy. And I think ibhaziya siyicapturishile ngomsebenzi wethu, not ba mhlawumbe siyicapturishe ngokuthi si-connected nabantu, but umsebenzi wethu esiwenzayo uyabenza abantu babone okay aba bantu aba bane-vision. I understand ndike nda-offended kakhulu ngenye event bilapha ebhaziya yayikomkhulu ekwakumele uba siyifumene asayifumana. And engayifumaneni kwethu I was very offended because I knew that sinayo i-capacity. And after sibone i-service providers ebeziprovida loo service leyo, we said I think now bayayi-regret i-decision abayenzileyo masithathi because thina singenza more, of which izinto ezinjalo ke siyahlangana nazo kwi-client ezininzi. Yeah, man, beautiful stuff. It's very important. One thing that I know, I'm gonna share your work as the episode comes. People will see. I'm really hoping even my subscribers will get to see maybe client. You have a client on one of my subscribers. Your work. One thing I appreciate about your work is that it's quality and it's very affordable. You to meet with a client, like as a client. People they used to take advantage of that. So how do you manage that you're not running a loss? Now client is it and then it's not even half. So how do you meet those clients who negotiate? Negotiators. Negotiators more especially umuntu xa ikwazi andifuna uxoka abantu basoloko befuna unegotiate, and it's a problem esike safeyisana nayo kakhulu elalini into yoba umuntu afuna unegotiate eza ngoba ndiyamazi usihle like kuthiwe mhlawumbe ile nto i-perception yam endiye ndibe nayo uba most of the times abantu like uye athi umntu xa kuthethwa kwi-meeting kusithiwa yeyiphi i-service provider esayifumana kwinto yedeko, athi just because wazini okanye siqhela udibana samwe siqhela uncokola samwe hanza mshasha usihle uzanika into ethile, ndimnike ndimenzelele i-quotation, like ndimenzele i-quotation ndimkhathele i-cost ndimkhathele kancinci kwi-quotation. Xa ndigqiba umkhathela still complain. So ile nto izinto ezinjalo abantu abanegotiatayo ndiye ndibuze umntu mhlawumbi ibhajethi yakho ithini, ndimxelele uba thina singenza kanje nakanje sihambe siphelele apha, and ndim-advise ke ngoba ndiyayi-understanda le nto uyifunayo kanje nakanje but ngale mali unayo singa-creative kanje nakanje nakanje. When i-client ikhala funeka uyimamele and usebenzise i-creative side. That's where you build i-relationship nabantu ukuze bakwazi usebenzisana nawo next time. Uyabona, but iyademotivate into yoba uthi oko xa usinceda umntu aloko ecela i-discount aloko ecela i-discount aloko ecela i-discount. Yeah. Okay, so there's andifuni ibende kakhulu mhlobam. There's a young person, there's a young man out there watching. They want to start their own business. What advice can you give to the young creative out there, young entrepreneur in a passion, so that they can turn it to income, the passion? Because what's very important now, passion, it's very good, but you need to know feasibility. You know how the business. No one deny passion, but if I need to look at this passion can be what I really want to go into. So how can you advise a young entrepreneur out there who wants to start, or not even young, but someone who wants to start the business? Yeah, uyabona kwinto yebusiness wena Liya, ibusiness ayifuni uye ngoba nemali eninzi. I've seen abantu abanemali beqala ibusinesses zingasurvive. I've seen abantu abangenamali beqala ibusinesses zisurvive. So imali yakho ayithethi bangaba uzawukwenza, like unganayo ile nto equipment ube nayo everything, but xa ungakwazi uyisebenzisa iza kwenzela i-loss. And xa ungenayo intliziyo yebusiness iza kwenzela i-loss. I remember I normally watch uVusi Thembekwayo. He once made ile nto example ka-Shoprite neshop katamkhulu wakhe. Utamkhulu wakhe wayeneshop, ezi shop zaqala ezinjengoFisa ezazithengisa everything. So ezi shop nje bezithengisa everything, utata akhe laa shop wayiqala
nge-80s okanye nge-70s. UShoprite waqala later than uqalwa ngamajita ayi-2. Ngamajita nje bemqala lo Shoprite amqala kwi-back room yakowabo. But today we know Shoprite is one of the biggest company. And ishop katamkhulu wakhe yena uthi akayazi noba yayaphi seyindaweni ala mahashi ngoku. So idinga laa nto leyana, number one, ube yi-risk taker. Uyazi uba njengoba ndiyiqala le nto lena andijonganga uba ngaba ndizawuthatha imali yayo ndiyothenga impahla, ndizawuthatha imali yayo ndi-impress ubani, ndizawuthatha imali yayo. Number two, xa utheyikha i-risk you must expect i-bad or le nto into entle. Because number one, xa uthengisa as an entrepreneur, I think it's one of the characteristics, it's about you are taking a risk. You are not like going to something that you are 100% sure that you'll get support from it. It's just that you're just taking a risk. So by taking a risk, xa uyothengisa lo product funeka ube nayo ingqondo yoba andinantloni ndiyamaketha umsebenzi wam. Number one, ungavilaphi ekumarketing. Because mna I've seen marketing indisebenzela. I've been communicating or helping clients ezikude zingazange zandibona just because I'm good at a side of marketing. Andonqeni mna ule nto uthengisa into yam endinayo. Number two, you must find a strategy soba le nto ndiyimaketha ngohlobo oluthile noluthile noluthile, zeziphi potential clients zam. Xa ndisenza i-loss, it doesn't mean it's the end of the day. Sasa ndingaphinde la magwinya, if njengoba ndithengisa la magwinya, if awathengwanga namhlanje kusasa azawuthengwa. So into efuneka ndijonge mna uba yintoni ibingathengisi la magwinya wam ele nto. Because sometimes izinto, ii-views zee-clients siye sizithathe thina sizithathe as offense. Like umntu xa isithi hey ibhedile into yakho, thina we like sometimes ukuxelela uba intente ibimdaka, wena uyithathe as offense instead of ngoyithatha as lesson uba ungaphinde udibane ne-disadvantage. Uxelela uba isound yakho ibikhohlela, ibibhede isound yakho. It has happened nakuwe loo nto leyo. Nanisebenzisile apha eLinda Amahle, isound yakhohloza, but we had to improve. Sifumane icebo, okay, lo mntu lona siqhela usebenzisana naye and in future sisafuna usebenzisana naye still. Let's spend imali esiyifumeneyo siyokulungisa isound yethu so that ibe right, kungaphinde kukhalazelwe into yesound kwi-future elandelayo. So you mustn't take ile nto ii-clients zakho xa isiza kuyo umuntu ezocela uncedo. That's thina most abantu xa ii-clients zizocela uncedo thina siye sibe zii-king. Ii-clients zethu sizitreate as ile nto ii-servants zethu instead of suppose thina sitreata ii-customers zethu as king. Yeah, so number one, respect ii-client. Enye into important, one of the keys, respect ii-clients zakho, zihloniphe. Noba ungeza ule nto unomsindo kangakanani, I'm just calm, ndithetha nawe ndithi okay ndiyakunderstanda, ndicela sikhangele isolution kule nto uba sizawuphuma njani nayo, siphume nesolution. Then if kunyanzelekile ndiye ndaphazama endaweni ethile, I'm free uba ngaba ndenze i-compliment ngokuthi ndenze kanje, like ndithi kule sound njengoba ungena-sound ndiza ku-edela i-sound, njengoba ubungafunanga ii-check covers ndizawuzongeza ii-check covers. So that next time ubone uba ndiyenzile imisteyikhi, ndayezama uyilungisa, uphinde undisebenzise next time. So into ebalulekileyo kukuhlonipha ii-clients zakho, uqale ibhizinesi yakho and ungajongi iprofit ngokuthi iprofit isaqala ibhizinesi. Awusathi unesapha ngekhadi likakulaa products. Awubhethi ngalo utransfer fanele. Ngeke ukwazi ngoba iripota makhaya. So those kind of things nyani guys, you having a new girlfriend umzekelo, you want to impress. So how do you combat this one? You want to spoil someone or you want to get something for yourself. So how do you make a plan by using other, how do you use temptation, how do you stop the temptation to use the business card? Because business card is corner and yes, but ikhona imali ekhoyo phela. I-temptations ziba khona kwile nto like ziba ninzi temptations. Into yoba i-girlfriend izawufuna ile nto uba uyithengele into ethile, uthini iyintoni. Hey, andikavi kwelo zinga lothenga iweave. Yephi level yakho? Sestinji kakhulu. Mntakwethu, uzamthi xa kuthiwa mfondini kufuneka ukhuphe imali awusiba namfazi.
xa ungabheji. Hayi kona imali funeka uyikhuphe ke siyayikhupha kodwa ke funeka ukhalaze. Yona hayi anoxoka ndithi andiyikhuphi but as babe nditshilo uba ndinezinye ii-hustles zam endinazo. So awutachi noyitachi andiyitachi noyitachi, instead isuke ibe yibhizinesi esebenzisa imali Oh, okay, wonderful. So okay, man, bro. Thank you, man, for making time. So what's next for you? Like maybe I pushing academics, promotion at your current job, or what's next for you? What's 2026? What does it look like for you and the brand and the business? Personally, for 2026, in terms of personal career, I want to go back to school. This year, I was supposed to be doing law, labor law. I dropped some. So next year, I'm going back, and I'm also thinking about next year, and I'm also like helping I'm building a kind of Zamgoka, like okay, nice. So ndenza loo nto personally, and also more especially ndifuna improve academically. Yeyona nto ibalulekileyo next year kakhulu uba ndijonge uba ndingafumana esiphi certificate, because it's very important kum uba ndibe ne-certificate esitsha each and every year. So in terms of business wise, this year besibhizi kakhulu kwile nto kwizinto because thina izinto zethu, most yezinto zethu siyazenzela, as umzekelo eza backdrop uzibonayo zenziwa sithi, siyazenzela ngokwethu. So we're planning to buy i-machines ezawusincedisa uba sikwazi because nabanye abantu bayazifuna ezaa zinto xa bezibona, sizame ke ngoku-expanda apho. So you want to be manufacturer and sell? Manufacturing and sell. So sikuloo plan yothenga imitshini. Even though sidireyilwe apha kuDisemba yinto yesound, because isound yethu beseyigqibele kudala u-upgrade, but so you've got new sound. Uyaqala kwii-gig zakho zikaDisemba? Siqala oko. Siqala oko. Okay. So we're looking expanda kuloo nto, and we're also grateful. I know kwabanye abantu ingasounda as if siyabhreka okanye ndiyabhreka. Like when you're doing something kwi-community yakho, suppose i-community yakho ile nto ixhamle okanye ibhenefithe kuloo nto uyenzayo. So like ndike ndithi kuSikhura xa sixoxa, because we spend maybe hours sixoxa, ndithi kodwa fondini siyasebenza because ii-service providers, abanye abantu siyasibeka isonka etafileni kubo. Xa siqasha imoto yakho ibihleli nje, mhlawumbi usitshaje loo 2,000, 5,000, 6,000, sisibekile isonka etafileni kuwe. And also we're creating more, into esijongileyo ukucreate employment elalini yethu. Currently sisahamba kakuhle kuloo dream leyo, because sinabantu abasihlambilayo ngokwi-decoration, sinabantu abasisebenzela abasidecoreyithelayo, sinabantu besisanda uqasha omnye usisi babe yi-manager, overseer everything, thina sibe seback, ibe nguye overseer everything, ngocommunicate nee-clients. And also make sure uba nge-payday yakhe asiyenzi impazamo yayifumana imali yakhe, so that azoba motivated. So we're doing ezo zinto sile nto, but next year we are looking more to expand kwinto yoba sile nto sikhulise, sile nto senze, simanufacturishe izinto internally, sokhe i-storage sethu apho sizawubeka khona izinto zethu, because currently izinto zethu zihlala emzini womntu. So sifuna ukukha i-storage. And we are also looking also if there are some of the investors that are willing to come through, communicate nazo, and we want like usebenzisa norhulumente kakhulu, nezinye ilento ii-companies ezisemacaleni esikade. And more especially enye into endifuna uyibalula kakhulu kwi-support endingazuyilibala, I think i-community schools ziyasapota kakhulu. Like eGobinamba siyasapotwa, kwaNobuhle siyasapotwa, iLinda Mahle number 1 clients zethu esaziyo uba sabona omnye umntu phaa next year. Siyafowuna siyafowuna nawubona kufika thina phaa. So isikolo esingekangeni kuthi
ikhula nathi and sisayijongile nejoyi sisezawufika Locals, yeah, man. Take the space. They should use you. They should, because you are a product of. So but it's very important in your community to support us. Community, it's your responsibility. Xa kukho umuntu omtsha oqala something, laa nto of folding arms, ngumntana kabani, those kind of questions are silly. Like zizinto ezisibuyisela umva singabantu abamnyama. And wena liya enye into endifuna uyithetha, like sometimes kwakusithiwa esikolweni kwi-psychology sisafunda, like sujonga umngxunya omkhulu ucinga uba unzulu kakhulu, uyabona. Ungamkhulu umngxunya xa ubona ngaphandle, but xa sowungena kuwo ufika uba mfitshane. Ube mncinci umngxunya xa ubona, but yeah. So yayikhona itheme yayisetyenziswa. So suba ne-perception ngam ungekavi into, ungekathethi nam straight. Suthi kuba usiva kusithiwa uSihle wenza i-decoration, ube sewucinga uba uSihle ufuna utyeba ngawo okanye ufuna ukwenza imali, okanye xa ndisiya kuSihle ezanditshaja into ethile. Mna kwizikolo ndi-lenient kakhulu, ndike ndihlale ndithethe nazo, like abantu abaninzi izikolo endike ndasebenza nazo ziyayazi uba ndiyathetha nazo. Ndithi okay, just because nisisikolo siyayi-understand iibhajethi zenu zime kanje nakanje nakanje. So thina singale nto singanimitha halfway ngokwenza kanje nakanje, sini-edishele izinto ezithile nezithile, sininike ii-discount ezithile just because nisisikolo ningaba sekuhlaleni aninamali. So thina sanisapota apho nalapho sithi kanje nakanje. So esinye isikolo endiqonda uba ndingaqunjelwa xa ndingasilibala, iDumrane isebenze kakhulu nathi, bayasithemba every year. Ever since sisebenza nabo every year bayasisebenzisa. iKhanyisa nabe sisebenza nayo last year. Hayi ningumasipala omkhulu. So that's a big clientele. Yeah. That's a big clientele kakhulu. So I'm very happy to see the journey nikhula. I'm gonna, as episode qhubeka, I'm gonna please send through the pictures so that people can see the work that you do. I just want to amazwi nje okugqibela before we close it. Ufuna mhlawumbi ufuna uzibona uphi Black Thoughts? What is the longest, or what's your longest goal? Okay. Ile nto yethu i-objective yethu, like as babe nditshilo ba, the reason we said it's Black Thoughts, one to ulendo, because the vision of starting this business, it was to change i-communities zethu. We used to see i-funerals before ezidecoratiweyo or kwindawo ezisezidolophini esithivini. So we wanted bangaba abantu bakuthi nabo babe nezinto ezenzeka ezidolophini, ezilalini. And we also want to like udevelopha i-community yethu ibe more, ii-communities zethu zibe nazo izinto ezininzi, like izinto ezinjenge-decoration, like bayazi uba as a-community into ethile singayenza, and umntana wakuthi xa ivela kuthi isapoti xa simnika angakwazi uba ne-potential yokuthi aritshe lena ile nto, aritshe lena i-pinnacle okanye afikelele apha. So thina siyi-Black Thoughts sifuna uzibona sisithi esidomineyithayo Eastern Cape yonke. Isithi abantu abale nto abazi-service providers ze-decoration and ezithenjiweyo. I know we have i-competitors ezininzi esile nto esizihloniphayo but esingazoyikiyo, esizihloniphayo. So want uba sibe kwezo levels zabo abo sebephezulu ukuthi, and we also wanna create employment ebantwini kakhulu. Like that's the key thing esiyijongileyo, bangaba abantu bakuthi siba le nto sibadevelophe, sibafundise, sibabonise uba le nto lena ingenzeka. So in future we want to be one of the best, like a decorating company with more projects. Mhlawumbe as time goes on, we're also planning to evolve, bangaba singaspecialize kule nto kuphela, maybe sibe neshop eyaziwayo, because my vision was that siqale ile nto i-shop, ile nto iziphaza shop, but currently asikafumani indawo ezile nto asikafumani like indawo apho mhlawumbe kuthiwa sizawurenta apha, sifumane ile nto indawo yorenta. Asikafumani indawo zorenta, but
yeyona nto siyiphushayo kakhulu. I think next year sizawuqala uyiphutha into gear lo Vision because sifuna kubekho i-Black Torch, spaza shop 1 mhlawumbi eBhazia. Xa ufika eKhulanathi elento esigubudwini uyasifumana, xa ufika esikhobeni, xa ufika emampingeni uyazifumana iziphaza shop like yeah, sifuna izinto ezinjalo because I know there are so many spaza shops that are around here, but I still feel like abake like ngevision endinayo, I think abakenzi le nto ifunekayo ebantwini, abakabenzeli ijustice ebantwini. Sometimes uya espaza shop ufumane kuthiwa ayikho into, sometimes uye espaza shop uyifumane ikhona but uyifumane ngekho condition erayithi. And also ispaza shops zethu, I also want them like sidilive ebantwini, sibazisele abantu in-house. Loo nto leyo siyenze and sijongane uba abantu i-loyal customers zethu singazilento singasebenzisana nazo kanjani ukuze sizigcine ziloyale. Ezinye izinto, umzekelo ngoba ungathi uyofuna i-airtime uzawusokola, uba uyofuna ile nto i-DSTV voucher uzawusokola. Zininzi izinto abangekabi nazo and nee-prices le nto abazibekayo. Yeah. Oh man, that's you see that awuyo ndoda ijonge kwicala leyi-one. That's a diversification of products or services. Thank you, man. Thank you, Msihlana kakhulu. I hope our listener, our watchers, subscribers are gonna like and they're gonna subscribe and they're gonna take your contacts. I'm gonna put everything here, bazibonele, and then they can contact you. Thank you for making time to December. You've made time. Siyabuyela kakhulu. Enkosi. Hayi, nama ndibulele, Nkosi.